Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite azordi. Dan parlman, bann sesion travay finn repran an sa mardi dan Lasanble Nasional. PNQ ti axe azordi lor lakizision enn propriete a Angus Road dan Vacoas an 2008. Premie Minis finn deklare ki ICAC pe anket dan sa zafer la e ki lakomision pa kapav divilge bann linformasion konplemanter. Finn ena osi zordi, Premie Minis ki finn reiter so konba ek so determinasion pou retour de bann Chagosien lor zot il natal. Pravind Jugnauth finn dir ki gouvernman pou kontigne so lalit. Premie Minis ti pe intervenir dan kad seremoni komemorasion deportasion de bann Chagosien depi zot il natal azordi. 32 kandida finn tir zot kandidatir de bann eleksion vilazwaz le 22 novanm prosin. An sa 3 novanm la, ti dernie zour pou retre de bann kandida, donk se 5347 ki pou poz kandida a sa eleksion la. E deor, leleksion prezidansiel amerikenn de 2020 pou sirman bat bann rekor partisipasion, plis ki 93 milion Amerikin finn deza vote par korespondans ou par antisipasion. Mersi pou ou latansion. Dan parlman, bann sesion finn repran an sa mardi dan Lasanble Nasional. Private Notice Question, lider lopozision ti axe azordi lor lakizision enn propriete a Angus Road dan Vacoas an 2008. Dan so repons, Premie Minis finn deklare ki ICAC pe anket dan sa zafer la, me konformeman a la seksion 81(2) Prevention of Corruption Act, lakomision pa kapav divilge bann linformasion konplemanter. Finn sispann laseans a de repriz. Li ti osi marke par lasispansion depite Rajesh Bhagwan ek plizier rapel a lord Speaker a lider lopozision Arvin Boolell. Enn extre de PNQ. Dan so private notice question, Arvin Boolell ti anvi kone si ICAC, an prezans enn plint koripsion alege konsernan akizision enn propriete dan Angus Road dan Vacoas. Dapre Premie Minis, ICAC finn konfirme ki ena enn lanket ki pe fer, me pa kapav donn okenn informasion adisionel konformeman a bann dispozision legal. Dan so bann kestion siplemanter, lider lopozision finn interoz li lor dire lanket ICAC ek nesesite devwal bann informasion lor sa kes la. Premie Minis finn rapel ki dan lepase, mem prinsip konfidansialite finn prime dan bann lanket ICAC. Let me remind the honourable member of the principle that has always applied with regard to questions put whenever there has been an ongoing inquiry by ICAC. At the sitting of the 18th of October 2011, the then leader of the opposition, Honourable Bérenger, had put a PNQ addressed to the Honourable Prime Minister then, Dr. Navin Ramgoolam, on a series of cases, MedPoint, Infinity, Bank of Mauritius, and so on. And the answer that was given by the then Prime Minister, Dr. Navin Ramgoolam, is that according to Section 81 of the Act, all board members and officers of the ICAC are required to take an oath of secrecy and they have a duty to maintain the confidentiality of and not divulge any official information that becomes known to them except as provided under that section. And he further stated, "It is worth pointing out that, by virtue of Section 81(4) of the Act, it is open to the Director General of ICAC to disclose, for the purpose of publication in the press, such information he considers necessary in the public interest. I am sure that the House shares the view that the publication of any information by ICAC that could be prejudicial to an ongoing inquiry is not envisaged by that section." So, those principles applied at the time when questions were being put, when the Labour Party was in government, when Sir Dr. Navin Ramgoolam was Prime Minister, and today there should be different principles, different laws applying. Enn lot kestion Arvin Boolell ti konsern gravite bann alegasion. If I follow his reasoning that I should step down and let ICAC conduct an inquiry, there is also a case called Santan, where there has been an allegation of conflict of interest against the DPP. If I follow that reasoning, should the DPP step down and allow the ICAC to conduct an inquiry? Huh? Order! And being in a position which is protected by the Constitution as being totally independent, I think it is even, the standard is even more than Caesar's wife. So I hope that the example that the Honourable Leader of the Opposition has been saying today, I hope that he replicates that with regard and addresses it to the DPP also. Sa trans la finn marke par plizier rapel a lord Speaker a Lider Lopozision pou ki li retir so bann remark ek ki li refer li inikman a kestion prinsipal. Apre enn kourt interipsion, Speaker finn met fin a trans bann kestion siplemanter. Li finn dir ki li ti donn ase latitid a Lider Lopozision pandan sa parti deba la. E mo ti pe dir pli to, Rajesh Bhagwan finn sispann par laseans dizour ek bann de prosenn seans. Sa desizion la intervenir apre ki li finn name par Speaker pandan PNQ. Honourable Bhagwan, I gave you a last warning and you are insisting. Please withdraw from the chamber. Pandan Private Notice Question, Speaker finn averti Depite Rajesh Bhagwan a plizier repriz lor bann komanter ki li ti ape fer. Li finn mem expilse depite lopozision la, me Rajesh Bhagwan finn refiz kit lemisikl. Seki finn pous Speaker name Depite Bhagwan avan ki li sispann seans la. Have you listened to what he has said? The minister there? I have already ordered you out. Second time. Honourable Bhagwan, last time, third warning. I am naming you. You're protecting the Prime Minister. I am naming you. I suspend the sitting. A la repriz, Premie Minis finn prezant enn mosion pou ki Rajesh Bhagwan sispann pou seans zordi ek lot de seans ki pe vini. Mr Speaker, in view of your decision to name the Honourable First Member for Beau Bassin and Petite Rivière, I beg to move that Honourable First Member for Beau Bassin and Petite Rivière be suspended from the service of the Assembly for today's and the next two sittings. Second. The question is that the Honourable First Member for Beau Bassin and Petite Rivière be suspended from the service of the Assembly for today's and the next two sittings. Those in favour say aye, those against say no. Aye. The ayes have it. Honourable member is suspended. Bann komanter Migan pou napa nakenn. Volim de bann kontener manitansione apre konfinnman finn pas de 6400 par semenn a 11 000 an septam dernie, avek enn mwayenn ebdomader 10 arive bato. Pou res konpetitif, Por Port-Louis bizin moderniz so bann infrastriktir ek so bann ekipman. Premie Minis ti pe reponn a enn kestion lor lalozistik portwer pandan Prime Minister's Question Time. Pravind Jugnauth presize ki bann konsiltan finn osi rekomande ki Mauritius Ports Authority oper avek enn laflot wit remorker. Pandan sa mem trans la, finn osi kestion de bann proze finanse par Prime Minister's Relief Fund de me 2019 a se zour, 392 proze finn finanse, tousala pou amelior lakalite de bann infrastriktir piblik. Kontrandi Valérie Kali. B668. A kestion Osman Mahomed lor lozistik dan lepor ek so linpak lor prodiktivite, sef di gouvernman finn reponn ki prodiktivite, efisians dan lepor, li mezir li par kalite servis ki ofer pandan ki ena akostaz ek apareyaz bann bato, sarzman ek desarzman bann fret. Azordi, Mauritius Ports Authority oper avek trwa remorker dan enn kapasite 45 a 79 tonn ek kat lezot de 12 tonn, de an maintenans ek zot pou operasionel disi desam 2020. Dapre bann rekomandasion enn odit teknik, MPA pou bizin ena de nouvo gro remorker dan 2 an avenir, an atandan finn lwe enn. Pravind Jugnauth explike ki pa finn ena retar dan bann operasion, sof pou enn bato pou enn rezon sekirite. Sarzman finn transfere lor enn lot bato ek bann inportater pa finn penalize finansierman. After the lockdown period, there has been a progressive increase in the volume of containers handled per week, moving from 6400 to 11,000 container moves in September 2020, with an average of 10 ships calling weekly. Mr Speaker, sir, over the past decades, ships have grown in size and a variety of ships have now emerged, which are now calling at Port Louis Harbour. These ships fall under categories such as general cargo, containerized cargo ships, dry bulk carriers, liquid bulk tankers, cruise vessels and gas carriers. There is therefore a constant need to improve our port infrastructure and upgrade our port equipment to cater for the needs of these ships so as to remain competitive with the ports in our region. 552 milion roupi depi Prime Minister's Relief Fund finn al a National Environment Fund pou finansman bann proze piblik, 392 o total, de Me 2019 a zordi. Prime Minister's Relief Fund finn osi aloue 100 milion roupi a kont banker ki finn ouver apre esouman Wakashio. The Prime Minister's Relief Fund started financing projects as from May 2019, and as at date, 392 projects have been funded for the rehabilitation and reprofiling of beaches, cleaning, desilting, rehabilitation and upgrading of drains, bridges and rivers, cleaning and embellishment of public sites, construction and upgrading of drains, construction, resurfacing and upgrading of roads. The guiding principle for funding of the projects is that they would have to be in line with the objective of the Prime Minister's Relief Fund to support activities for a good cause in the public interest. Pandan sa mem trans la, Premie Minis finn dir ki depi 2018 ziska zordi, trwa ofisie lapolis ki ti poste dan ADSU, aktielman interdi de fonksion, apre ki finn aret zot ek finn pourswiv zot sou Prevention of Corruption Act. Okenn lezot azan ADSU pa finn arete ou pourswivi pou enn lot deli kriminel, exklian bann kontravansion larout. A enn kestion siplemanter depite Lobine lor demantelman ADSU, Premie Minis finn refer li a enn presedan repons lor mem size. E anfin, Pravind Jugnauth finn explike ki CID finn ouver enn lanket lor bann ka alege anpwazonnman bann zanimo dan rezion Menil ek Sin Pol, finn avoy bann esantiyon dan laboratwar mediko-legal, finn interoz kat dimoun, apre finn larg zot, lapolis finn ranfors so prezans dan larezion. E finn ena enn konferans de pres de parti de lopozision apre PNQ. Lider de lopozision, Dr Arvind Boolell, Paul Bérenger ek Xavier-Luc Duval finn fer bann komanter ki Premie Minis pa finn reponn a la PNQ. Zot deplor latitid Speaker Lasanble Nasional vizavi depite Bhagwan. Nou ti pe dir li dan tit, Premie Minis finn reiter so determinasion dan konba pou retour de bann Sagosien lor zot lil natal. Pravind Jugnauth finn dir a lakominote gard lespwar, parski tan ki souverennte lil, gouvernman li pou kontigne so lalit. Premie Minis ti pe intervenir dan kad seremoni komemorasion deportasion de bann Sagosien depi zot lil natal, e sa ti fer azordi dan Quai C dan Port-Louis. Nou ekout enn extre di diskour Premie Minis. Nou konba, li san relas. E mo'nn touzour dir, mwa, mo determine, malgre ladversite, malgre menas, malgre tou bann kou ba. E mo pa bizin al dan bann detay pou dir ki bann kou ba ki nou pe bizin sibir. Nou kone nou. Me pou nou pei, pou nou repiblik, pou bann Sagosien, nou pou touzour la. Nou pou touzour mintenir lapresion. E mo pe kontigne gete ki manier nou pou kapav organiz enn vizit lor Sagos. Biensir, li demann aski nou ena enn lorganizasion de bann lozistik ki bizin, me nou va gete ki Amerikin pou fer. Antouka, mwa mo dir, enn kote, tan ki nou pa regagn nou teritwar, nou pou kontigne pran bann lezot mezir. E mo kone, mo kapav dir zot, ena lezot bann aksion ki nou pe pran. Ena lor ki nou pe travay pou ki nou pran ankor pli divan. Parski lazistis pou bizin fer. Avek konviksion, nou tou ansam e avek determinasion, nou deza pe gagn bann rezilta, nou deza pe gagn bann lavanse. Mo kapav dir zot, kont lor mwa e mo gouvernman, nou pou konn bann pli gran lavanse ankor pli divan. E mo gard lespwar. Mo gard lespwar, kouma nou dir, mo dir li an angle pou Angle konpran, dan nou lifetime mem, dan mo lifetime mem, nou pou regagn nou teritwar. Yer finn organiz diferan aktivite pou komemor 186em aniverser larive de bann travayer angaze dan Moris. Seremoni ofisiel ti finn fer dan SVICC dan Pailles, kot Premie Minis finn pran langazman kontigne prezerv nou patrimwann kiltirel pou ki bann zenerasion fitir napa bliye bann zefor ek bann sakrifis ki nou bann zanset finn fer. L'Aapravasi Ghat Indian Indentured Immigrants Arrival Committee ti organiz enn yacht pou komemor sa evennman la e rann omaz a feu Bikramsingh Ramlala, alor ki organizasion United Hindus of Mauritius ti organiz enn lapriyer dan Gran Basin. Nou get sa reportaz Madvi Jagannath. Kouma sak lane, ti ena enn seremoni reliziez organize dan Aapravasi Ghat pou komemor larive bann premie travayer angaze dan Moris. Sa moman rekeyman la, organize par Aapravasi Ghat Indian Indentured Immigrants Arrival Committee, ti egalman ena pou bi pou rann omaz a feu Bikramsingh Ramlala, ki finn menn enn konba inlasab pou protez sa sit la, ki finn vinn patrimwann mondial l'UNESCO. Sa lane la, se dan SVICC dan Pailles ki finn fer seremoni protokoler pou 186em laniverser pou mark larive bann travayer angaze dan lil. Premie Minis finn pran langazman pou kontigne prezerv nou patrimwann kiltirel pou ki bann zenerasion fitir pa bliye zot zefor ek sakrifis bann anset, tout an invitan bann zenn pou inspir zot de perseverans ek kouraz bann imigran pou fer fas a bann defi. Bizin konn tir bann leson ki bizin de kouraz, de perseverans, de pasians de nou bann anset. Nou bizin kontigne devlop enn kiltir de travay e de perseverans pou ki nou kapav relev bann defi ki divan nou. Zordi, bann defi kapav diferan, me bann prinsip ki nou bizin ena pou nou kapav fer fas a sa bann defi la, li res parey. E antan ki Premie Minis, mo pou asire ki zame zot mars latet bese. Premie Minis finn osi rann enn vibran omaz a tou bann dimoun ki finn kontribie pou lepanwisman bann kiltir ek valer ansestral, sitan entre autres Profeser Basdeo Bissoondoyal, Bikramsingh Ramlala ek Sir Abdul Razak Mohammed. Sa seremoni la ti osi marke par enn fim intitile Zot laswer, nou leritaz, ki retras bann difikilte ki bann travayer angaze finn bizin sirmonte pou devlop nou pei. United Hindus of Mauritius ti li organiz enn lapriyer dan Ganga Talao boner yer gramatin pou rann omaz a bann anset ek pou prosperite pei. Apre sa, finn ena enn rali ki finn trouv enn defile enn santenn loto ki ti vinn de kat kwin pei pou kapav komemor bann sakrifis ek kontribision bann travayer angaze dan devlopman Moris. Prosesion la finn siyonn plizier rezion, parmi Mare Tabac ek Port Louis, pou li pran fin dan Antoinette Pauliard Nagar tanto. 32 kandida finn tir zot kandidatir de bann eleksion vilazwaz ki pou ena le 22 novam, e azordi ti dernie zour pou retre de bann kandida. Donk se 5347 ki pou poz kandida a sa eleksion la. E bizin kone se vilaz Goodlands ki prezant pli gran bann nonb inskri avek 89 kandida. Nou koz eleksion aster la, me selman dan Lamerik, akot li pou sirman bat bann rekor partisipasion. Ena plis ki 93 milion Amerikin ki finn deza vot par korespondans ou par antisipasion dan enn biro de vot ki prevwar a sa lefe la, kont 47 milion an 2016. Ena de kan ki konfian enn viktwar. Nouvel letan aster la, antisiklonn lwin osid de Mascareignes pe sirkil enn kouran der modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, niaze aswar avek inpe feb onde ki pe prevwar prinsipalman lor bann terin elve. Tanperatir pou 15 a 17 degre lor bann oter ek 19 a 21 degre lor bann rezion kotier. Mi kouver a parfwa niaze demin matin avek inpe feb onde lor bann oter. Pou fer bo tan kour lazourne, tanperatir pou varye ant 23 ek 25 degre lor plato ek 27 a 30 degre lor litoral. Divan pe soufle sides ant 15 ek 25 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met. Mare pou ot 2h21 ek 13h55, mare pou bas 19h51 ek demin 7h56. Soley pou leve demin 5h26 e kouse soley demin 18h21. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.